Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Къурдаш деп айтагъан адам кимдир? Къурдаш дюр, эгер де сени бир къайгъынг болса, сени юрегинге ачагъан, юрегинге алагъан адам, шат гюнюнгде сагъа ортакъчылыкъ болуп, шо оьтгереген адам шо гюнюнгню. Гьажатынг болуп баргъан заманда гьажатынгны къабул этип, кёмек этеген адам. Сен бир оьзюгер аманат этип айтгъан заманда, шо аманатын юрютеген адам, шодур къурдаш. Абдуллагь бин Жаъфар айта: «Сен къурдаш тут алай адам булан, оьзю сени безендиреген, сен ёкъ заманда сени намусунгну сакълайгъан, атынгны сакълайгъан, сени бир гьажатынг болуп баргъан заманда сени гьажатынгны къабул этип, сагъа кёмекчи болагъан, сени бир кемчилигингни, осаллыгъынгны гёрген заманда шону яшырагъан, къурдашлыкъны сакълайгъан адам булан къурдаш болугъуз», — деп Абдуллагь бин Жаъфар айта. Къардашлар, къурдашлыкъны биз болгъанча гьаракат этме герекбиз дини бар, динни къатты тутгъан адам булан. Неге? Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта: «الرجل على دين خليله، فلينظر أحدكم من يخالل». Инсан оьзюню къурдашыны дининдедир. Къарасын деп айта, кимдир ону къурдашы. Бизин къурдашларыбыз болса, гьарам ёлну тутгъан, зиналыкъгъа, ичкиге, уругъа, яман амалгъа тартагъан адам болса, бизин къоркъув бар динибизге кемчилик барына. Эгер де бизин къурдашларыбыз динге чакъырамса, сыйлы ерлеге чакъырамса, ораза тутма, Къуран охума, жамаат намазгъа, яхшы мажлислеге чакъырамса, шо бизге сююнч бар ахыратда яхшылыкъ болургъа. Неге тюгюл эсе, къыямат гюн болгъанда сен гьарам ишлер юрютеген къурдашларынг булан гьар ерде ортакъчылыкъ этгенде, шолар сагъа къаршы чыгъажакъ. Шу мени булан палан ерде шулай олтурду, ичди, зина этди, палан ерде урладыкъ бирче деп. Къыйынлы заманда шолар сагъа къаршы чыгъажакъ. Дин къурдашларынг, шолар сагъа: «Шу мени булан палан ерде межитде болду, сыйлы мажлисде болду, Къуран охудукъ», — деп, сагъа яхшылыкъгъа шолар шагьат болажакъ. Гьатта бир-бир къурдашлар болажакъ деп айта къыямат гюн, динни тутуп, Аллагь учун бир-бирин сюйген къурдашлар. Бири айтажакъ дей бирине: «Сен, мен сени бары да яхшы амалларымны сагъа берейим. Экибиз де гирип къалмайыкъ жагьаннамгъа, бирибиз сама женнетге гирейик», — деп айтып, оьзю жагьаннамгъа гирсе де къайырмай, шо бири женнетге гирсин деп айтып, бары да яхшы амалларын береген къурдашлар да болажакъ дей. Къардашлар, биз къурдаш тутайыкъ динчилер булан. Эгер де гьарам юрютеген къурдашларыбыз бар буса, шолагъа насигьат этип тюзлеме къарайыкъ. Оьзлерибиз тюзленейик. Болмай бусакъ, шолардан ари тайып, яхшы адамлар булан, герти адамлар булан, сени этген аманатынгны арив юрютеген адамлар булан, къурдашлыкъны сакълайгъан адамлар булан герти къурдаш болмагъа къарайыкъ. Аллагьу Таала шолай бизге, дюньябызгъа да, ахыратыбызгъа пайдалы болагъан къурдашланы къаршы этсин. Шолай адамлар булан къурдаш болма насип этсин. Ассаламу алейкум.